Bore da, a chroeso cynnes yn enw'r arglwydd Iesu Grist. Mae'r wythnosau diwethaf yma wedi'n cyflwyno ni a byd sydd yn llawn anghyfiawnder, casineb, galar, gorthrwm, poen a gwrthdaro. A felly ar ddechrau ein hoedfa ni y bore yma, rwy eisiau tynnu'n sylw ni at ambell adran, ac wrth gwrs ddim y cwbl, ond ambell adran yn y Beibl ddylse fod ar flaen ein meddwl ni wrth i ni ddod ar draws unrhyw fath o hiliaeth. Genesis 1:26. Dwedodd Duw, gwnawn ddyn ar ein delw, yn ôl ein llun ni, i lywodraethu ar bysgod y môr, ar adar yr awyr, ar yr anifeiliaid gwyllt, ar yr holl ddeiar, ac ar bopeth sy'n ymlusgo ar y ddeiar. Felly creodd Duw ddyn ar ei ddelw ei hun. Ar ddelw Duw y creodd ef. Yn wryw ac yn fenyw y creodd hwy. Salm 117, adnod 1. Molwch yr arglwydd yr holl genhedloedd. Clodforwch ef yr holl bobloedd. Oherwydd mae ei gariad yn gryf tuag atom, ac mae ffyddlondeb yr arglwydd dros byth. Molwch yr arglwydd. Ioan 3:16. Do, carodd Duw y byd gymaint, nes iddo roi ei unig fab, mwyn i bob un sy'n credu ynddo ef beidio a mynd i ddistryw, ond cael bywyd tragwyddol. Acta 17, adnod 26. Gwnaeth Duw hefyd o un dyn yr holl genhedloedd, i breswylio ar holl wyneb y ddeiar, gan osod cyfnodau penodedig a therfynau ei preswylfod. Roeddent i geisio Duw, yn y gobaith y gallent rhyw fodd ymbalfalu amdano a'i ddarganfod, ac eto nid yw ef nepell oddi wrth yr un ohonom. Oherwydd ynddo ef rydym yn byw ac yn symud ac yn bod. Fel yn wir dwedodd rhai o'ch beirdd chwi, canis ei hiliogaeth ef hefyd ydym ni. Colosed 3:9. Peidiwch â dweud celwydd wrth eich gilydd, gan eich bod wedi diosg yr hen natur ddynol ynghyd â'i gweithredoedd, ac wedi gwisgo amdanoch y natur ddynol newydd, sy'n cael ei hadnewyddu mewn gwybodaeth ar ddelw ei chriawdwr. Nid oes yma ragor rhwng Groegiaid ac Iddewon, enweidiad a dienweidiad, barbaried, sgithied, caeth, rhydd, ond Crist yw pob peth, a Christ sydd ym mhob peth. Datguddiad 7:9. Ar ôl hyn edrychais, ac weled dyrfa fawr na allai neb ei rhifo o bob cenedl, a'r holl lwythau a phobloedd ac ieithoedd, yn sefyll o flaen yr orsedd ac o flaen yr oen, wedi ei gwisgo a mentyll gwyn a phalmwydd yn ei dwylo. Yr oeddent yn gweiddi â llais uchel, un Duw ni, sy'n eistedd ar yr orsedd, ac i'r oen y perthyn y waredigaeth. Does na ddim lle i hiliaeth o fewn eglwys yr arglwydd Iesu Grist. A'r unig ateb i y casineb a'r gormes sy'n bodoli yn calon ni ac yn y byd o'n cwmpas ni yw efengyl yr arglwydd Iesu Grist. Gnewch yn ei weddiad yn gilydd. Arglwydd ein Duw i ni yn dod o flaen di nawr yng nghanol y cyfnod y cythryblus hwn, ac arglwydd i ni'n gweddïo'n arbennig dros y rheini sydd ar hyn o bryd yn diodde ac yn galaru ac yn ofnus. Dad, i ni yn gweddïo am gyfiawnder
Ni'n gweddio ar i drygioni, i gael ei hatal ac i gael ei chosbi o Dduw. I ni, yn dyheu i weld cyfiawnder yn cael ei wneud, oherwydd dyna sydd wrth dy fodd di o Dduw. Rwy ti yn Dduw cyfiawn ac arglwydd ni'n cymryd cysur yn hyn. Y bydd yna ddydd o farn, lle fydd pob drygioni yn cael ei ddelio gyda fe. Dad, i ni'n cyffesu unrhyw bai neu gwendid yno ni. I ni'n gwybod fod pobl sydd yn hawlio bod yn Gristnogion, yn hawlio dy enw di wedi gwneud camgymeriadau a wedi ymddwyn yn anghywir yn hyn o beth. Ond dad, i ni yn credu mae'r Efengil yw yr unig obaith am bob peth. Ond yn y maes yma hefyd, dim ond yng Nghrist mae pob gwahaniaeth yn gallu colli ei rym arno ni. Yng Nghrist rydyn ni yn un, ac yr un angen sydd ym mhob un person ar wyneb y deiar yma. Ond ni'n diolch dy fod ti o Dduw wedi'n creu ni, bob un, ac wedi'n creu ni fel ddynoliaeth ar dy lun a dy ddelw di i dy adnabod di. Ni'n diolch mae un ffordd sydd i ddod ato ti trwy ein harglwydd angwareddwr Iesu Grist. Ni'n diolch i ti. Yn dy eglwys di fod yna ddim gwahaniaeth o gwbl, ond ein bod ni gyd yn un yng Nghrist. Does neb yn well neu'n waeth neu'n uwch neu'n is na'i gilydd. Ni'n un ynddo fe. O arglwydd, a wneud i nawr, weithio yn ein dydd ni, os gweli di fod yn dda, ac weithio yn ein calonau ni yn ystod yr oedfa hon. A mae'n bod ni'n gofyn yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Wel, i ni'n mynd i ganu emyn yn awr efo'n gilydd. Bydd y gerddoriaeth yn canu ac a bydd y geiriau ar y sgrin. Ac mae'r emyn gyntaf ma'n atgoffa ni fod y Cristion yn gallu gwynebu pob sefyllfa oherwydd trigaredd Duw. Oherwydd fod Duw wedi trigarhau, wedi dangos ei gariad i ni, fod Duw gyda ni ym mhob sefyllfa. Felly nawn ni ganu nawr mawl i'n Duw ni.
darlleniad ni y bore yma yw Ioan pennod 3 ac adnodau 22 i 30. Ioan 3, dechrau'r adnod 22. Ar ôl hyn, aeth Iesu a'i ddisgyblion i wlad Judea, a bu'n aros yno gyda hwy ac yn bedyddio. Yr oedd Ioan fedyddiwr yntai yn bedyddio yn Einon, yn agos i Salim, am fod digonedd o ddŵr yno. Ac yr oedd pobl yn dod yno ac yn cael ei bedyddio. Nid oedd Ioan eto wedi ei garcharu. Yna cododd dadl rhwng rai o ddisgyblion Ioan a rhyw iddew ynghylch defod glanhad. Deithant at Ioan a dweud wrtho, Rabi, y dyn hwnnw oedd gyda thi y tu hwnt i'r Iorddonen, yr un rwy ti wedi dwynt ystiolaeth iddo, edrych, mae ef yn bedyddio a phawb yn dod ato ef. Atebodd Ioan, ni all neb dderbyn un dim, os nad yw wedi ei roi iddo o'r nef. Rydych chi eich hunan yn dystion i mi ddweud nid my fi yw'r Meseia, un wedi ei anfon o'i flaen ef o'i fi. Y priodfab yw'r hwn y mae'r briodferch ganddo. Mae cyfaill y priodfab sydd wrth ei ochr ac yn gwrando arno yn fawr ei lawenydd wrth glywed llais y priodfab. Dyma fy llawenydd i yn ei gyflawnder. Mae'n rhaid iddo ef gynyddu ac i minnau leihau. Diolch i Dduw am ei air. Nawn ni weddio unwaith eto yn gilydd. Arglwydd i ni yn diolch i ti, bod gen ti rhywbeth i'w ddweud wrtho ni. Mewn cyfnod lle mae gymaint o bethau yn mynd ymlaen. Cymaint o resymau i ofni, i ddigaloni ac i anobeithio. Ni'n diolch dy fod ti yn gyson, yn ffyddlon, yn dda. Ni'n diolch ein bod ni yn gallu nesau at y ti mewn ffydd a chlywed yr hyn sydd gen ti i'w ddweud wrtho ni. Ni'n diolch i ti am dy gariad di o Dduw. Ac ni'n gofyn nawr yn ei di helpu ni i fod â chlystiau i wrando ar yr hyn sydd gen ti i'w ddweud. Arglwydd, unwaith eto'n cydnabod yma, ti yn unig all newid ein calonau ni. Ti yn unig all ddelio efo'r cysineb hynny sydd yn y byd. Ti yn unig all droi calonau ein arweinwyr ni a'r rheini sydd yn llywodraethu i wneud daioni a chyfiawnder. O Arglwydd, wnei di drigarhau felly. Wnei di ddod â phobl at y ti, wnei di rhoi edifeirwch a ffydd. Caniatáu bobl i droi o'i pechod nhw ac i ddilyn yr arglwydd Iesu Grist. A helpa ni nawr y bore yma i weld beth mae hynny'n ei olygu yn ymarferol. Beth yw'r newid sydd i ddigwydd yno ni. Swn ni fod i fyw yn awr fel disgyblion i'r arglwydd Iesu. O Dad, helpa ni nawr clyw ein gweddi ni. Yn enw ac yn haeddiant Iesu Grist. Amen. Amen. Nawr cyn bod ni'n dod i'r bregeth blant, ychydig wythnosau yn ôl, wnaethon ni ddysgu adnod yn gilydd, ond wnaethon ni ddysgu geiriau, neu rhai o eiriau, Ioan Fedyddiwr. Ac o'n i'n meddwl byddwn ni'n gallu gwneud yr un peth eto y bore yma.
A'r geiriau ni'n mynd i ddysgu yw rhain. Adnod 30. Mae'n rhaid iddo ef gynyddu ac I minnau leihau. Ioan 3 adnod 30. Nawr, byddwn ni'n meddwl mewn ychydig bach beth mae'r geiriau yn golygu. Ond yn syml iawn, be maen nhw'n meddwl yw hyn. Mae Ioan eisiau I bobl I weld mwy o Iesu a llai ohono fe. Iawn? Mae'n rhaid iddo fe, Iesu, gynyddu, mynd yn fwy. Mae'n rhaid I fi, Ioan, I fynd yn llai. Chi'n cofio, wnaethon ni weld fod Ioan fel arwydd oedd yn pwyntio'r ffordd at Iesu. Ac os ych chi'n gyrru lawr yr hewl a chi'n gweld arwydd yn pwyntio I rywle, wel, ar y pryd mae'r arwydd yn eitha mawr yn dydy. Ond yna, wrth I chi gario ymlaen ar hyd y ffordd, beth sy'n digwydd? Wel, mae'r arwydd yn mynd yn llai ac yn llai ac yn llai. A mae'r lle chi'n mynd iddo fe yn tyfu. Mae'n mynd yn fwy ac yn fwy ac yn fwy yn eich golwg nes bod chi'n cyrraedd yna. A dyna mae Ioan eisiau I ddigwydd, bod e'n mynd yn llai ac yn llai a bod Iesu mynd yn fwy ac yn fwy. A dyna mae pob Cristion eisiau. Dyna yw hi I fod yn lwyddiannus. Fel Cristion yw bod Iesu yn cynyddu a bod ni yn lleihau. Reit, so, gyda fi nawr. Bydd y geiriau ar y sgrin. Y mae'n rhaid iddo ef gynyddu ac I minnau leihau. Ioan 3, adnod 30. Reit, na tynnu gair I ffwrdd. Y mae'n rhaid iddo ef gynyddu ac I minnau leihau. Ioan 3, adnod 30. Eto, y mae'n rhaid iddo ef gynyddu ac I minnau leihau. Ioan 3, adnod 30. Un arall. Y mae'n rhaid iddo ef gynyddu ac I minnau leihau. Ioan 3, adnod 30. Ydy'n dechrau mynd anodd nawr? Barod? Y mae'n rhaid iddo ef gynyddu ac I minnau leihau. Ioan 3, adnod 30. Eto, y mae'n rhaid iddo ef gynyddu ac I minnau leihau. Ioan 3, adnod 30. Unwaith eto. Y mae'n rhaid iddo ef gynyddu ac I minnau leihau. Ioan 3, adnod 30. Arbennig. Da iawn chi blant. Os oes Beibl dych chi, trowch gyda fi at yr adran yna I ni wedi I ddarllen. A y cwestiwn mawr I fi eisiau I ofyn y bore yma yw, beth yw llwyddiant? Sut bysach chi'n diffinio bywyd llwyddiannus neu person llwyddiannus? A fi'n siŵr bysa llawer ohonyn ni'n ateb y cwestiwn yna mewn ffyrdd gwahanol i'n gilydd. Falle un peth cyson byddwn ni'n gweld mewn atebion pobl yw arian, cyfoeth, eiddo, faint o stwff sydd gyda chi. Hynny yw, person llwyddiannus yw rhywun sydd wedi llwyddo I gael lot o bethau. Bod ganddyn nhw miliwn o bunnoedd, neu biliwn o bunnoedd, neu bod nhw'n byw mewn rhyw blasti crand ac yn gyrru y ceir gorau, yn gwisgo'r dillad gorau, yn bwyta'r bwydydd gorau. Falle I berson arall bod llwyddiant fwy I wneud efo statws. Chi eisiau cyrraedd y top. Dim rhaid chi fod y person mwyaf cyfoethog, ond chi eisiau cyrraedd top eich maes chi, eich cwmni, eich busnes, neu'ch diwydiant chi. Chi eisiau bod yn enwog. Chi eisiau gwneud enw I chi'ch hunan. Chi eisiau bod eich llyfrau chi yn cael eu cyhoeddi a pobl yn darllen nhw'n eiddgar. Chi eisiau ennill cystadlaethau, ennill medal aur yn y gemau Olympaidd. Dyna yw llwyddiant I chi, cyrraedd y brig. Falle I rhywun arall, bod llwyddiant yn rhywbeth fwy I wneud efo teulu a pherthnasau. Chi'n llwyddo os I chi'n hapus efo gŵr neu graig a
plant chi'n gallu ymfalchio ynddyn nhw, a cartre sydd wastad yn dwt ac yn lan, a just fel i chi eisiau fe popeth yn ei le, ac i chi'n boblogaidd, mae ydych chi llwyth o ffrindiau, ac bywyd cymdeithasol amlwg ac yn y blaen. A fi'n siŵr byddwn ni'n gallu ychwanegu pob math o ddiffiniadau eraill o llwyddiant yngolwg y byd. Nawr, wrth gwrs, ar un lefel, dim byd yn anghywir gyda lot o'r pethau fi wedi i rhestru. Dim byd yn anghywir gyda eisiau ag ceisio y pethau hynny. Ond os mae dyna sydd ni'n diffinio llwyddiant, bywyd llwyddiannus, i ni mewn perygl yn dyn ni. Mae'r pethau hynny, i ni'n gosod ein bryd ni arnyn nhw, maen nhw yn mynd i'n rheoli ni. Os mae dyna, cael hwnna neu gwneud hwnna neu cyrraedd hwnna yw llwyddiant, wel mae unrhyw beth arall yn mynd i fod yn fethiant. Bydd bywyd heb y pethau hynny ddim werth i fyw. Bydd colli y pethau hynny yn ein dinistrio ni. Os mae am y pethau hynny rydyn ni'n byw, beth sy'n digwydd pan ni'n cyrraedd diwedd yn bywyd ac i ni'n gorfod ffarwelio ar cwbl? Be fydd gennym ni i ddangos? Wel, ar lefel tragwyddol, dim byd. Ac wrth gwrs i lawer o bobl, mae y fath o bethau fi wedi bod yn sôn amdano mor belled, maen nhw tu allan i'w cyrraedd nhw. Tu allan i'w meddwl nhw yn llwyr. I ganran heleth o boblogaeth y byd heddi, diwrnod llwyddiannus yw un lle i chi wedi goroesi. Jyst i llwyddo i aros yn fyw. Cael tamed o fwyd yn eich bol a llymed o ddŵr i'w yfed. Mae'r Beibl yn cynnig diffiniad gwahanol iawn i ni o beth yw llwyddiant. Y diffiniad fi'n credu sy'n cael ei grynhoi mewn ffordd arbennig iawn i ni yng ngeiriau Ioan Fedyddiwr fan hyn. Dyma fy llawenydd i yn ei gyflawnder. Mae'n rhaid iddo ef gynyddu ac i minnau leihau. Hynny yw, gwir llwyddiant i'r Cristion yw bod Iesu Grist yn cael ei ogoneddu yn ein bywydau ni. Bod yn cynyddu tra bod ni yn hunan yn lleihau. A be ni'n mynd i weld, gobeithio'r bore yma, yw bod y diffiniad yna o lwyddiant, nid yn unig yn un fwy iach, hynny yw, mae'n caniatáu i ni weithio am bethau daearol, heb bod y pethau hynny'n ein diffinio ni, ac yn ein rheoli ni, ac yn y pendraw yn ein dinistrio ni. Ond hefyd, mae meddwl am llwyddiant yn y termau yma yn agored i unrhyw un. Gall pob un o ddisgyblion Iesu Grist lwyddo yn hyn. Fel arfer yng ngolwg y byd, llwyddiant yw bod chi'n cael rhywbeth dyw pobl eraill ddim yn ei gael, ond mae hyn llwyddiant beiblaidd ar gael i bawb. A be fi eisiau gwneud yn syml yw i ystyried 4 ffordd mae meddylfryd Ioan am beth yw llwyddiant, beth sy'n rhoi llawenydd iddo fe. So mae hynny'n dangos ei hunan yn amlwg yn ei fywydau. A felly'r pwynt cyntaf i fi eisiau ni weld yw hyn. Llwyddiant i'r Cristion yw cyflawni ein galwad. Llwyddiant i'r Cristion yw cyflawni ein galwad. Nawr, oedd gan Ioan Fedyddiwr alwad penodol iawn. Oedd ganddo fe alwad clir dros ben. Roedd wedi ei anfon gan Dduw mwyn paratoi'r ffordd ar gyfer y Meseia. Oedd wedi dod mwyn pwyntio pobl at Iesu, at y brenin roedd Duw wedi addo. A felly gallwch chi ddychmygu sefyllfa lle, wel, nawr bod Iesu wedi cyrraedd, mae Iesu wedi dechrau ar ei weinidogaeth,
bod Ioan yn meddwl yw hi'n, wel, na fi wedi gorffen yng ngwaith fi. Gallai just cymryd ymddeoliad cynnar, allai fynd ar cruise rownd y môr canoldir. Wel, wrth gwrs, nid dyna sy'n digwydd y fe. A ni'n clywed fod Ioan, wel, mae'n symud yn ddeiaryddol, mae'n mynd i man gwahanol, ond mae'n parhau i wneud yr un gwaith. Mae'n parhau i wneud yr hyn roedd Duw wedi ei alw iddo fe, sef pwyntio pobl at Iesu. Galw pobl i edifeirwch, bedyddio nhw, a'i pwyntio nhw at y gwaredwr. Adnod 23. Roedd Ioan yn bedyddio yn Einon, yn agos i Salim, am fod digonedd o ddŵr yno. Ac roedd pobl yn dod yno ac yn cael ei bedyddio. Mae gwaith Ioan yn mynd yn ei flaen. Roedd Duw wedi ei alw i'r gwaith yna, a felly roedd yn mynd i gario ymlaen i'w gwneud hi. Nawr, i rai pobl, pan maen nhw'n dod yn Gristion, maen nhw'n newidiadau dramatig yn gorfod digwydd. Peidiwch cam ddeall, mae pob person yn gorfod newid pan maen nhw'n dod yn Gristion. I ni yn troi cefn ar ein hen ffordd o fyw ni. Ni'n rhoi i farwolaeth ein pechod. I ni'n edifarhau ac yn troi ac yn dilyn Iesu. Mae hynny'n wir i bawb. Ond i rai pobl, fydd y newid yn gorfod bod yn fwy dramatig eto. Achos, os yw eich gwaith chi, neu'r hyn eich patrwm chi o fyw yn hollol groes i air Duw, chi'n mynd i ofod roi'r gorau i hynny. Mae'r Efengyl yn newyddion da i bawb. Mae yna faddeuant a derbyniad ar gael os ych chi yn gwerthu cyffuriau, neu os ych chi di gorfod gwerthu eich hunan, neu os ych chi yn ymwneud ag unrhyw faes arall sydd yn amlwg yn anghywir, yn groes i air Duw. Ond pan chi'n dod yn Gristion, os ych chi wedi bod yn ymwneud neu'n byw yn y byd yna, wrth gwrs nawr chi'n gorfod newid. Chi'n gorfod ffeindio rhywbeth newydd i'w wneud, ffordd arall o fyw ac o gynnal eich hunan. Falle i rai pobl, bydd dod yn Gristion yn golygu newid dramatig yn eich patrwm gwaith chi, hyd yn oed os o'ch chi ddim arfer gweithio mewn rhyw ffordd pechadurus. Be fi'n golygu? Wel, weithiau mae rhywun yn dod yn Gristion, yn dod yn ddisgybl i Iesu, ac yn teimlo bod Duw yn galw nhw nawr i newid be maen nhw'n gwneud. Falle bod nhw wedi bod yn gweithio mewn ffatri, neu mewn ysgol, neu mewn ysbyty, neu lle bynnag, ond maen nhw'n teimlo, wel na, fi eisiau nawr roi fy mywyd i yn llawn amser i waith Cristnogol. Naill ai fel gweinidog, mewn eglwys, neu yn y maes genhadol, neu rhywbeth felly. Ond i lawer o bobl, bydd hynny ddim yn wir. Hynny yw, i lawer o bobl, mae Duw wedi rhoi diddordebau penodol i chi. Mae wedi rhoi doniau penodol i chi. Byddwch chi mewn rhyw ffurf o waith, a falle bod chi wedyn yn dod yn Gristion yn y maes yna, ac eich tasg chi nawr yw parhau i wneud eich gwaith chi, eich galwad chi, ond gogoniant i Dduw. Nid eich mwyn chi eich hunan mwyach. Chi'n gwybod, mae Duw yn ein galw ni i gyd i wahanol bethau. Nid jyst gweinidogion sydd efo galwad ar ei bywyd nhw, na pregethwyr ac yn y blaen, ond holl bobl Dduw. Os ych chi yn adeiladwyr, neu'n athrawon, yn gogyddion, neu trydanwyr, neu yn rhieni llawn amser, neu'n nyrsys, neu'n gweinyddu mewn swyddfa ac yn y blaen, ac yn y blaen. I chi nawr, a galwad i fyw ac i weithio
gogoniant i Dduw ac lles y bobl o'ch cwmpas chi. A felly mae'r pwynt cyntaf. Os ych chi'n Gristion, y ffordd i lwyddo yw trwy holi, wel sut gallai i nawr cyflawni fy ngwaith i a fy ngalwad i orau fy ngallu gogoniant i Dduw. Sut ydw i'n gallu gwneud fy nyletswyddau mewn ffordd sy'n golygu bod Iesu yn cynyddu a minnau'n lleihau. Bod pobl yn mawrygu Iesu Grist yn hytrach na tynnu sylw a roi fy hunan yn gyntaf. Chwel, os mae dyna yr egwyddor sylfaenol i ein gwaith ni, bod ni eisiau gogoneddu Duw, wel ni'n sicr o lwyddo, ynddi ni? Achos nawr, nid y llinyn mesur yw, wel, pa mor fawr yw fy nghyflog i, neu beth yw fy nheitl i, neu faint o bobl roi mewn awdurdod drostyn nhw, neu be mae pobl eraill yn meddwl amdano fi. Yr llinyn mesur fydd beth mae Duw yn meddwl ohono fi. Ac os 'y ni'n ceisio i bleso fi, mae'r arglwydd yn anrhydeddu hynny. Llun ar pwynt cyntaf, okay? Yr ail bwynt i ni'n gweld yn dod allan fan hyn yw llwyddiant i'r Cristion yw aros yn ffyddlon i Iesu. Aros yn ffyddlon iddo fe. Mae'r apostol Ioan yn nodi rhywbeth bach i ni, rhyw fath o aside sydd gyda ni, fod yr hanes mae'n cofnodi fan hyn yn digwydd cyn i Ioan Fydyddiwr gael ei garcharu. Adnod 24. Nid oedd Ioan eto wedi ei garcharu. A mae'n gwneud hynny yn nodi hyn am 2 reswm. Y reswm cyntaf yw oherwydd yn yr Efengylau eraill, Mathew, Marc a Luc, mae Ioan Fydyddiwr i'w weld yn cael ei garcharu yn fuan iawn ar ôl i Iesu ddechrau ei weinidogedd. A felly fan hyn mae'r apostol Ioan, fel tas fe jyst eisiau pwysleisio neu nodi, dwi ddim wedi drysu, dwi ddim wedi gwneud camgymeriad. Mae yna gyfnod fan hyn lle oedd y pethau yma wedi digwydd, dyw'r Efengylau eraill ddim yn sôn amdano nhw. A felly, wel, yn ddiddorol, mae'r apostol Ioan bron yn cymryd yn gyniataol bod i ddarllenwyr a ni yn gyfarwydd gyda'r Efengylau eraill. Mae'n rhyw fath o ateb cwestiwn falle oedd yn codi yn ei meddwl nhw. Wel, hang on, nag oedd Ioan yn y carchar? Wel, na, nid oedd Ioan eto wedi ei garcharu. Ond wrth gwrs, mae yna ail reswm pam mae Ioan yr apostol yn nodi'r ffaith yma i ni. Mae'n rhyw fath o bwysleisio mewn ffordd syml iawn beth oedd e'n mynd i olygu i Ioan Fydyddiwr. Beth oedd e'n mynd i gostio i Ioan Fydyddiwr iddo fe i leihau ac i'r arglwydd Iesu Grist i gynyddu. Roedd e yn mynd i olygu yn y pen draw cael ei garcharu, a diodde, a cael ei ladd, cael ei ddienyddio. A falle bod e'n swnio'n rhyfedd i ddweud hyn ar ôl y pwynt cyntaf, hynny yw, os mae galwad Ioan Fydyddiwr oedd i bregethu, wel, nag yw cael ei daflu yn y carchar yn fethiant, wel nac ydy. Oherwydd, ochr yn ochr gyda cyflawni ein galwad ni, llwyddiant i'r Cristion yw aros yn ffyddlon i Iesu. Hyd yn oed pan mae hynny yn costio i ni. Os nag ych chi'n gyfarwydd â hanes Ioan Fydyddiwr, beth ddigwyddodd yn syml yw roedd e'n parhau yn ei waithau o alw pobl i edifeirwch, ac oedd e ddim jyst yn galw y bobl gyffredin i edifeirwch, ond oedd e hefyd yn siarad gyda'r rheini oedd mewn grym, pobl pwerus, y brenin Herod hyd yn oed. Roedd Herod wedi ysgaru ei wraig ei hun, a di priodi graig ei frawd graig o'r enw Herodias. A dyna pam gafodd Ioan i garcharu, achos oedd e'n siarad allan yn erbyn hyn. Oedd e'n dweud, na, mae hynny'n anghywir. Mae angen i chi edifarhau.
Ac yn y diwedd, be ddigwyddodd oedd bod Herodias yn trefnu ffordd i ladd Iwan Fydyddiwr, iddo fe gael i ddienyddio. Mae'n rhaid i ni gyd fod yn barod i wynebu hyn. Trwy hanes yr eglwys, i ni'n gweld, mewn cyfnodau gwahanol ac mewn rhannau gwahanol o'r byd, mae dilyn Iesu Grist yn costio. I rai, mae'n costio cael eich derbyn gan eich teulu a'ch ffrindiau chi. I eraill, mae'n costio eich rhyddid chi. I rai, mae hyd yn oed yn costio eich bywyd chi. A dyna sy'n wir mewn rhannau o'r byd heddiw. Os ych chi'n Gristion, os ych chi'n ddisgybl i Iesu Grist, mae'ch bywyd chi mewn perygl. A sdim syndod, sdim sioc yn hyn, achos nath Iesu rybuddio i ddisgyblion, mae dyna fydda'n wir. Nath e ddweud wrthyn nhw, nid yw unrhyw was yn fwy na'i feistr. Os erlydiasant fi, fech erlydiant chwi. Falle bod yna rhywun yn gwrando bore yma sydd ddim yn Gristion a chi'n ystyried, chi'n teimlo'r arglwydd yn siarad â chi, yn galw chi, ond chi ddim eto wedi rhoi'ch ffydd chi yng Nghrist, a mae'n iawn bod chi'n sylweddoli beth mae'n ei gostio. Mae'r arglwydd Iesu yn rhoi popeth drosto ni, ond mae ganddo fe hawl wedyn ar ein bywyd ni i gyd. Os y'n ni'n dod yn ddisgybl i Iesu Grist, os y'n ni wirioneddol eisiau i weld e'n cynyddu a ninnau'n lleihau, os y'n ni eisiau cyflawni'r galwad mae wedi rhoi ar ein bywyd ni a parhau yn ffyddlon iddo fe, ni'n gorfod bod yn barod i ddiodde. Ni'n gorfod bod yn agored i'r ffaith fod hynny yn mynd i gostio i ni. Falle, yn ein dydd ni, bydd bod yn ffyddlon i Iesu Grist yn golygu taludurwy. Falle bydd yn golygu gwynebu carchar. Falle bydd yn golygu colli swydd, neu colli allan ar ddyrchafiad, neu colli perthnasau gyda teulu neu ffrindiau. Galle fe hyd yn oed olygu colli ein bywyd ni. Ac wrth gwrs, pan chi'n rhoi'r pethau felly, ar lefel dynol, mae'r pethau yna i gyd yn swnio fel methiant yn dyn nhw. Yn union fel roedd Ioan yn colli ei ben yn edrych fel methiant, a roedd Crist yn marw ar y groes yn edrych fel methiant, ond dyw e ddim yn fethiant. Llwyddiant y Cristion yw aros yn ffyddlon i Iesu. Achos un dydd, pan fydd y byd a'r bywyd yma wedi dod i ben, byddwn ni yn clywed llais ein tad ni, yn ein croesawu ni adre, ac yn dweud da was, da a ffyddlon, tyr di ymuno yn llawenydd dyfeiswr. Yna mae esiampl arall gyda ni, yn does ym mhrofiad Ioan. Trydydd pwynt yw hyn, llwyddiant i'r Cristion yw ymostwng i ewyllus Duw. Llwyddiant i'r Cristion yw ymostwng i ewyllus Duw. Mae popeth ni wedi edrych arno mor belled, jyst yn gosod yr olygfa mewn ffordd, a ni'n clywed fod yna ddadl yn codi. Dadl rhwng disgyblion Ioan a rhyw iddew anhysbys. Ni ddim yn gwybod pwy oedd e. Ni ddim yn gwybod beth oedd natur y ddadl. Mae yna lot o bobl wedi trio dyfalu a rhoi rhyw theories. Rai yn meddwl falle mae Nicodemus yw e. Bod e wedi cael ei berswadio gan Iesu a bod e'n dod nawr i siarad gyda disgyblion Ioan mwyn gweithio allan y berthynas rhwng Ioan a Iesu. Rai yn meddwl, wel nawr, siarad o fod rhywun gwrthwynebus yn dod ac yn beirniadol o Iesu a Ioan.
i ni just ddim yn gwybod. A dwi ddim yn neud rhyw lawer o wahaniaeth, diolch beth, achos beth sy'n bwysig, beth sydd i'w weld yn eitha clir, yw bod yr iddew dienw yma yn codi cwestiynau ynglyn â Ioan ac yn ei ddiystyru rhywsut, achos mae disgyblion Ioan yn mynd yn hynod o amddiffynol. Maen nhw'n mynd ar y defensif yn dyn nhw. Maen nhw'n dod at Ioan ac mae'n amlwg bod nhw ddim wir di deall neu ddim di gweld pwy yw Iesu. Dyn nhw ddim di deall yn iawn beth oedd Ioan yn ceisio i ddangos iddyn nhw. Achos be maen nhw'n gwneud yw gosod Ioan a Iesu mewn cystadleuaeth gyda'i gilydd. Adnod 26. Deithant at Ioan a dweud wrtho, Rabi, y dyn hwnnw oedd gyda thi, y tu hwnt i'r Iorddonen, yr un rwy ti wedi dwy'n tystiolaeth iddo, edrych, mae ef yn bedyddio a phawb yn dod ato ef. Maen nhw yn meddwl am Ioan a Iesu fel Starbucks a Costa. Dau gaffi neu cwmni sydd yn cystadlu efo'i gilydd yn trial denu cwsmeriaid. Maen nhw'n flin achos mae Ioan wedi bod wrthi yn ffyddlon fan hyn, yn cyflawni ei alwad, ond nawr mae Iesu di ymddangos, a mae e di agor ei outlet bach a mae pawb yn gadael Ioan ac yn mynd ato fe i gael ei bedyddio'n lle. A falle bod chi wedi gweld yr agwedd yna ar waith yn eich bywyd chi. I ni yn gallu ymddwyn fel hyn yn dyn ni, fel eglwysi, fel unigolion. Os mae llwyddiant yw ein niferoedd ni, neu ein cyflog ni, neu unrhyw beth arall, wel beth sy'n mynd i ddigwydd yw bod ni'n mynd yn gystadleuol yn dyfa. I ni'n mynd i fod yn feirniadol o eraill ac yn cynical. I ni'n mynd i chwerwi pan ni'n gweld pobl eraill yn mynd ymlaen ac yn derbyn yr hyn i ni'n credu mae hawl gennym ni iddo fe. Ond dyw Ioan ddim yn meddwl fel yna. Na, mae e'n gwybod i fod e a Iesu yn rhan o'r un gwaith. A maen nhw'n gweithio tuag at yr un nod. Maen nhw yn rhan o'r un deyrnas. Mae Crist wrth gwrs yw brenin y deyrnas hwnnw. A felly mae Ioan yn dweud na i fi yn barod i ymostwng yn llwyr i gynllun Duw. Beth bynnag sy'n digwydd i fi mynd i ymddiried yng nghynllun Dionys Duw. Adnod 27. Atebodd Ioan, ni all neb dderbyn un dim os nad yw wedi ei roi iddo o'r nef. Rydych chi eich hunan yn dystion i mi ddweud nid my fi yw'r Meseia, un wedi ei anfon o'i flaen ef o'i fi. Hynny yw, mae Ioan yn dweud, os yw pobl yn dod ata fi, wel mae hynny achos fod Duw wedi rhoi hynny. Ac os maen nhw'n fy ngadael i mwyn mynd ar ôl Iesu, wel, gwych. Dyna pam i fi wedi dod. Fi wedi dod mwyn pwyntio pobl at Iesu. Yr unig ffordd mae pobl yn gallu derbyn fy neges i, neu'r unig ffordd mae pobl yn gallu gweld pwy yw Iesu, yw achos mae Duw yn dangos hynny iddyn nhw. Mae Ioan yn dweud, sa'n gyfrifol am ymateb pobl, sa'n gyfrifol am llwyddiant pobl, sa'n gallu reoli beth sy'n digwydd yn y byd, sa'n ddigon mawr i hynny, Duw sydd ar waith, Duw sydd yn sofran, Duw sydd yn frenin dros y cwbl, a fi'n ymddiried ynddo fe. Chod yn aml iawn yn dyn ni'n mesur llwyddiant yn ôl ydw i yn cyflawni beth rwy'n i di gobeithio, beth rydw i eisiau. Ydy'n cynlluniau ni'n gweithio allan fel rwy'n i wedi bwriadu. Ond mae'r Cristion yn cael ei ryddhau o feddwl yn y termau hynny. Ni'n gallu gwneud cynlluniau, mae hynny'n ddoeth. Ni'n gallu gweithio at ryw nod,
Ond ym mhob sefyllfa, i ni'n gallu dweud, wel, dyma fi eisiau, ac dyma i fi mynd i weithio tuag ato fe, ond bydd e ond yn digwydd os yw'r arglwydd yn mynnu hynny. Os yw'r arglwydd yn caniatáu hynny. Os yw hyn yn ôl ewyllus yr arglwydd. Sa'n rheoli y byd a'r natur a mae gymaint o bethau tu hwnt i fy reolaeth i. Dyma i fi'n meddwl sydd yn dda ac fi'n mynd i fynd ar ôl hynny'n weddigar, ond mae'r cwbl yn nwylo yr arglwydd. Mae hynny'n beth gwych yn dydi? Achos i ni'n gallu gwybod bod ni wastad yn ddiogel yn nwylo Duw. I ni'n gallu ymddiried yn ei gynllun perffaith mewn ffordd i ni ddim yn gallu ymddiried yn ein cynlluniau ni. I ni'n amherffaith, i ni'n gwneud camgymeriadau, weithio mae'r pethau i ni eisiau, pethau ni'n mynd ar ôl, yn troi allan i fod yn wael i ni, yn gamgymeriad. Ond i ni'n gallu gwybod fod Duw yn cydrefnu pob peth daioni i'w bobl e. A felly hyd yn oed ar adegau hynny lle yng ngolwg y byd i ni di methu. Ac yng ngolwg y byd mae pethau di mynd ar chwal ac ddim fel o'n i wedi gobeithio, i ni'n gwybod wel mae gan Dduw rhywbeth gwell wedi baratoi ar fy nghyfer i. Mae gwaith Duw, cynllun Duw, wastad yn llwyddo. A felly os i ni'n ymostwng ac yn ymddiried i'w gynllun fyddwn ni hefyd yn llwyddo. Ac yna mae'n un peth ola yma, geiriau Ioan yn cyrraedd rhyw fath o uchafbwynt yn dydyn nhw. A'r pwynt ola felly yw hyn, llwyddiant i'r Cristion yw gwasanaethu. Llwyddiant i'r Cristion yw gwasanaethu. Mae Ioan Fedyddiwr yn cyflwyno darlun i ni. A mae'n darlun hyfryd o sut mae e'n gweld ei hun, a sut mae e'n gweld yr arglwydd Iesu. Adnod 29. Y priodfab yw'r hwn mae'r briodferch ganddo. Mae cyfaill y priodfab, sydd wrth ei ochr ac yn gwrando arno, yn fawr ei lawenydd wrth glywed llais y priodfab. Dyma fy llawenydd i yn ei gyflawnder. Mae'n rhaid iddo ef gynyddu, ac i minnau leihau. Beth yw llwyddiant yng ngolwg Ioan? A beth sy'n rhoi llawenydd yn ei gyflawnder iddo fe? Wel, gwasanaethu. Mae'n dweud Iesu yw y priodfab. A'r cwbl ydw i meddwl Ioan yw cyfaill y priodfab neu gwas priodas, y best man. Nawr, dyddi yma, cyfrifoldeb y gwas priodas yw fel arfer trefnu rhyw fath o barti, stagdw ac yn y blaen, ac yna ar y dydd pwyntio pobl i'w seddi a roi rhyw fath o speech yn o lef, rhywbeth doniol, ond sydd ddim yn tramgwyddo neu'n embaraso gormod o bobl. Ond yn y ganrif gyntaf, bydde gan y gwas priodas neu cyfaill y priodfab llawer fwy o gyfrifoldebau. Oedd rhaid iddyn nhw sicrhau fod popeth yn mynd yn iawn, yn rhedeg yn llyfn, ond nhw yn ymroi i weithio'n galed ar bethau ymarferol i sicrhau fod popeth yn mynd yn iawn. Bydden nhw'n brysur yn weithgar iawn, ond pam? Wel, mwyn gwasanaethu. Mwyn gwasanaethu'r priodfab a'i briodferch. Doedd cyfaill y priodfab, y gwas priodas, ddim eisiau i'r sylw i fod arnyn nhw, ond ar y par oedd yn priodi. Roedd eisiau clywed llais y priodfab yn llawenhau yn ei briodferch e. A mae Ioan yn dweud Crist yw'r priodfab. Ac wrth gwrs, yr eglwys yw ei briodferch e.
Crist yw'r un sydd wedi dod mwyn ein caru ni, a'n hachub ni, i farw dros ei briodferch e. Crist yw'r un sydd wedi dod mwyn glanhau a puro a chyflwyno yr eglwys yn berffaith i'w hunan mwyn bod gyda'i bobl am dragwyddoldeb. Crist yw'r un nath tynnu ei ddillad a golchi traed i ddisgyblion. Y Crist yw'r un nath fynd i'r groes a marw mwyn ei bobl e. Mae Ioan yn dweud, peidwch edrych arno fi. Peidwch poeni amdano fi a fy enw da i neu fy mhoblogrwydd, fy llwyddiant i. Fe yw'r un pwysig. Y cwbl ydw i yw gwas. Yr unig peth i fi eisiau gwneud yw gwasanaethu, gwneud beth bynnag fi gallu. Dyw'r stori yma ddim amdano fi, mae amdano fe a'i briodferch e. Chod yn aml iawn yn dyn ni'n gallu cael ein signo fewn i'r ffordd yna o feddwl fod ein bywyd ni a'n amser ni ar y ddaear yma amdano ni, am bod i fi. Fy stori i yw e, fi yw'r prif gymeriad. Ac mae pawb a phopeth arall yno just mwyn cymryd ran yn fy nrama bach i. Na, mae'r stori amdano fe. Fe yw'r priodfab. Yr eglwys, pobl Dduw, yw'r briodferch. A felly beth yw llwyddiant i'r Cristion? Wel, gwasanaethu. Os oes unrhyw rôl o gwbl dyn ni, ni'n eisiau rôl yna o wasanaethu, gwneud beth bynnag ni'n gallu helpu mwyn y briodfab a'i briodferch. Unrhyw beth ni'n gallu mwyn i enw Iesu gael ei fawrygu ac mwyn helpu pobl yr arglwydd yw wasanaethu yn well. Ni'n eisiau byw ein bywyd ni a gwneud ein gwaith a aros yn ffyddlon iddo fe. Ni'n eisiau gwneud y cwbl dynyddio'n doniau ni, a'n amser ni, a'n adnoddau ni, mwyn Iesu, ac mwyn ei eglwys e. Dyna yw llwyddiant. Dyma fy llawenydd i yn ei gyflawnder. Mae'n rhaid iddo ef gynyddu, ac i minnau leihau. Diolch iddo. Amen. Amen. Wel, ni'n mynd i ganu i orffen y can sydd yn adleisio beth i ni wedi bod yn meddwl amdano fe yng Nghrist ei hun. Yng Nghrist mae'n gobaith ni, yng Nghrist mae'n bywyd ni, yng Nghrist mae'n popeth ni. Gadewch ni ganu mawl yn awr iddo fe.
Wel, gadewch i ni weddiod yn gilydd i orffen ein hoedfa ni. Arglwydd ein Duw, i ni yn diolch i ti yn awr fod yna ffordd o fyw ac o lwyddo sydd ddim arglwydd yn ddibynnol ar ein cefndir a'n statws a ein gallu na dim byd arall, ond yn dod gen i ti. Llwyddiant ni yw byw ein bywydau ni yn awr mwyn yr arglwydd Iesu Grist, yr un nath roi ei hun drosto ni. O arglwydd, helpa ni nawr, felly. Helpa pob un o'ch bobl i fyw yn llwyddiannus yn hyn o beth. Ac arglwydd ni yn parhau wyddio. O bydde di yn denu pobl at y brenin Iesu ac at ei deyrnas ar ffordd gorau posib yma o fyw. Dad, derbyn ein mawl a'n diolch ni yn awr. Amen bod ni'n dod yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen.